Ade king langnürü adrong suchicho. Ta hütsüba sangla lirüti tsü, singlungrü mübünü, akang ali tutanü, anyichi yongti mong roba sang chacho. Hütsü bekhyah, yangnü yang atünung khüdu nyimta, chunurü biba mongchi chita mükudu yangchi bicho. Khrista achomang akünyang yangthsa müli mükudu bichi licho. 19th century la turü yangthsamong tsurü Y. Sigalin ko anitpü Nokrang Sela anyüh, tsürü yangdong la singlungrü mübüla zi licho. Hütsüroh-i lirode, yangdong la yangkong amüla kibicho, amüinung khüdu, nyitsarüti tsü ayang ahochonü chongchasi licho. Turü Sigalin ko anitpü anyüh sü, ajunung müli chongchachonü, turü Sigalin, aoli aunubuk yangla, siksinung wücho. Ko tanilarü pangarla kula müdong sisi licho. Ko tanilarü pangarla kula müdong sisi licho. Turü Sigalin sisi lide, te mütsa chonglongcho. Pangarla tsü yutsirü atsa khüdu chacho. Aya, ay, ade anuche, aya, ni, tamang, kanga cho, ajagi, kanam sar sa tamcha, nai sar sa tamchi nungbo, ni sirang baya, anapcha. Ay. Ya ni sar sa nzer na, ay, yo, nai mamara, ay, mala kacha na tang mala, ay, ko. Kaji ni sar sa ya ma kizi na re, ni na ya. Aya. Ade anuche, ni Sigalin ya, tanu ma shako, ni chichiba, na ya amangba yam si ya amang jako, kanam yam ni bila ma kanam sar sa tamcha. Nai, shita ba mo si lo. Amang ja. Shita ba amang no, sar na ko ni, sar sa ma hi no. Oh, kibuba. Amo ta chunga su shi na, tinang asangar. Nai chir jumanu kaji age tingdi male. Nai kang ana changma. Tangma nung aler na bordem, na tangi ani army tsumuche. Nai tsumuche ya ang shangma. Na saya di ya baba, nai baba iya kangma. Na tinang asangar, amen. Na ji shi ka amang ma no? Amang ja, ni ana pukune. Hai, hai, chunga ma no, sir no. Pangarla nü dangkhidangnang thsacho, hütsüku abi changnang yangcho, ko lasih chamüla yuchicho. 1912 kang, Impur la, Doctor J. R. Bailey Missionary kihla bapticho. 1917 kang, anitpü tsarüyang noroba, abu German First Great War lang wücho. Ko hiba chida lanü, 14 June 1918 nyümong, tsarüyang longchicho. Hiba nyümong tsünü, Sangtam yuchola, akhudiba tsarüyang dongla, lithro dibicho. Ama ko amünyi bekhyah khüdula, ihrü turü Sigalin nü, Tsingrangba yusi atsa ihrü lila hirocho. Yangthsa asi hiro dikehnung tsü te adronung thsacho. Ta turü Sigalin, yuchila te kura akang khakucho tsü mürü mürangsi, müyuchirü kula wü dangkhidangnang thsacho. Khode arüh münganü khicha dangkhidangnangcho, müyuchirü ko yangthsarütinü laichi, michahnü taichi. Hütsütade, arüh lasih la te longrinü lümcho. Bana, arama ya manga. Dolo na la ro, ina man. Che, ye. Nührü mo. Tsü yangdong la. Tsü limih la. Yudsi apa mühiwano. Nührü hiri la yangdong limih müchangyanung. Hütsüeko, tsü lila, tsü yangdong la, hiba yudsi mühiwano, tsü tsü yudsinü nührü te yore. Hütsüta chongcha tsacho ku, arüh ashibülung khyünung mülicho. Amüinung khüdu, arüh münganü, pa khüdu hironü lutiba hütsüla dangkhidangnang kihta ashibülung khyücho. Ade nü nganye manganye sü tu atünung mühle, ya dibi ko, mure ko ihsanü, Tsingrangba neng sünü, ihsa kihcha chiyaba. Tsü, tsünü, amen chanung la. Cho, cho, akhi tsü ta. Cho, ta he, babo. Kikire. Amang, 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 tama kopsü mali, tamang akhi. Amen. Yudsirütinü yangthsarü yu münyiba mütozah zikeh jicho ku sorkar khyang yusi thsacho. Ko Sitopon Tebasi Mokokchung lanü tsarü yang rocho ko yudsirüti yanglanü ibinung yuzeng thsacho. Hey, hey, Mashima! Hey! Inu tsarü yang dola. Yudsi apa hiba ko dide. O hirina, limih changnare, yangdong changnare. Hütsüeko, inu tsarü lila, hiba yudsi hiba hi, mülung kuchongere, hütsüeko nührü, labar ni ta. Müdhe sore. Apuni khan, hotai, moi Tebasi Sitopon. Hotai din apuni khan la case loi thake. Aji pora apuni khan etu dhorom dhori kene etu bosti te nathakibo. Aji pora apuni khan jungle te jai kene thakibo. Etu aman government laga order ase de. Aji pora hukum di ase, jungle te jai kene thakibo. Hütsüko October 15, 1932 nyümong rangmü thücho. Turü sekelingnü yudsirü kukhi 70 nyere nüko 28/12/1932 nyümong yangsi kangcho. Hiba centenary la nührü tsü müngunye, nührü nguchi atsa tsü ihrünü münüchare. Nührünü sikisho mütsa atsa shucho. Singsi adrong siko, anülusula ko limih langnürü adrong suchiko. Müyurüti atachila, ninglangrü takam khantruba ihrü centenary mure. When the time of reaping, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. Apu yudsi hirorü turü münganü candle takino. Turü sekeling. Turü khümsing kaba. Turü moya nikan. Turü choku lepsi. Turü sebangangba. Arüh candle takinü yamata. Turü münga. Yudsi hirorü. Arüh chahnü trahchochoba. Tuyarüti lile. Arüh hila müline. Arüh tuyarütinü. Hiba nohlüm hi khere. Nührü apüm te centenary salam ko künyangse kihchore.